Тӑван ҫӗршыв асап сахал мар курнӑ пулин те вӑл парӑнмасть. Раҫҫей сыхлавҫисене, вӗсен паттӑр ӗҫӗсене асрах тытаҫҫӗ. Никама та манас мар та нимӗн те ан манӑҫтӑр тесех ӗнтӗ Чӑваш Енре «Вӑрҫӑ ачисем» акци пуҫарса янӑ. Ҫамрӑксем вӑрҫӑ хӑрушлӑхне курнӑ ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ те. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене ҫутатма шкулти истори предмечӗ пулӑшать. Ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхӗнче чылай фильм пур. Ҫапах та ҫав ҫулсенче пурӑннӑ асатте-кукаҫисемпе тата асанне-кукамайсемпе куҫа-куҫӑн калаҫнине нимӗн те ҫитмест. Владислав Ефимов ялти арҫынсене мӑшӑрӗсем, амӑшӗсем, савнийӗсем вӑрҫӑ хирне ӑсатни халӗ те Владислав Ефимов куҫӗ умӗнчех. 1943 ҫул. Ирхи ултӑ сехет. Пӳрт тулли халӑх. Ашшӗн фронта каймалла иккен. Кил таврашӗнчи ӗҫсене тӑвасси, выльӑх-чӗрлӗх пӑхасси, амӑшне пулӑшасси Владислав Егорович ҫине те ӳкет. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче хӑрушӑ хыпар килет. Беларуҫ Республикине ирӗке кӑларнӑ чух ашшӗ пуҫне хунӑ. Ҫапах та Владислав Егорович алӑ усман. Самый малтан эп Канашский финансовый техникум пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри райпо районный финансовый отделта ӗҫленӗ. Алтӑваттӑмӗш ҫулта салтака кайнӑ, виҫ ҫул салтакра пулнӑ. Салтакран килсессӗн Всесоюзный финансово-экономический института заочно кӗнӗ. Килӗшсене хастар пурнӑҫланӑ вӑл. Тӗрлӗ хатӗре ӑсталама юратнӑ. Комбинат бытообслуживанинче ӗҫленӗ чухне и Атӑл леш енче вӑрман та касса хатӗрлеттӗмӗрччӗ ҫурт-йӗрсем тумашкӑн, чтобы хӗлле касаттӑмӑрччӗ, ҫулла турттарса пилорам та пулнӑ хамӑн ҫав комбинат бытообслуживани структуринче. Вот мӗнсем рамӑсем тунӑ, кантӑк рамисене ун чухне хальхи пек пластиковый рамсем пулман, пӗтӗмпех йывӑҫран тунӑ. Владислав Ефимов хӑйӗн пурнӑҫӗнче терт-нушине сахал мар тӳссе ирттернӗ. Кӑҫал вӑл 90 ҫул тултарчӗ. Нумай пурӑнни, шӑпа парни тесе шутлать вӑрҫӑ ачи. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.